Bueno, pues aquí veis un perro muy mayor, ¿vale? Lili. Ese perrito es bastante mayor y pasaba un poco de mi perra, ¿vale? Entonces mi perra, a pesar de que la ha olido de lejos y no tenía intención de acercarse más, por si acaso le ha dado yo un toquecito de atención y la he llamado, ¿vale? Para que tengamos controlados a nuestros perros cuando van sueltos, ¿vale? Porque nunca sabemos cuándo puede llegar un perrito mayor como ese o un perrito así delicado y tengamos que controlar a nuestros perros, ya sea llamándoles o ya sea atándolos.